Bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Kei zong dam tein veilak khualtlawnnak in rian a ka run phanh i kan CEBC CE cawnpiaknak ah tuni zong caan ka van hman khawh. Zanlei zong ah thawngṭha chimnak caan Bawipa nih a ka pek caah Bawipa min ka thangṭhat i culawng si bantukin caan a ka petu hruaitu hna nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha van chim ka duh. Khual ka tlawnnak tete ah hin Bawipa nih cun a ka hman i ve law ngakchia tete mino tete nunnak tampi khin i thleng. Sihmanhsehlaw nu le pa nih hin an ṭuanvo a si vemi kha an rak ṭuan ve lo tikah hin kar an hlan ding tluk in a hmaikum ka va kal tikah an hlang ti lo. An cawlcangh ning van zoh tikah khan ziah anmah bon peng an si ṭhan kun, a cheukhat hna cu an tluk ning hmanh a fak deuh kun ti khin khua ka ruah tikah khan ah mah hi ve lo, nu le pa zong hi biatak tein an i thlen lo ahcun, nu le pa zong hi biatak tein an cawl ve lo ahcun thlarau lei kar hlannak in fale pawl hi pek kan thlau dih hna lai hi ti hi kan nunnak ah fak ngai in a ra i cucaah cun siamawng kha ka chim na, siamawng zei si hmanh ah tampi cu an chuak lai lo cu ka hngalh. A mak ngaingai mah hi fale Sunday school ah va thlah va don ṭukṭak khi cu kan ṭhawng ngai ko nain va pumhpi phundang chim si ahcun Laimi nu le pa hi Jesuh Khrih pawngkam hrawng ah fale va thlah le va don kha khalung kha kan rian ah kan ruah i a Khrih chung taktak i va luhpi ai timi nu le pa kan tlawm tuk rih. Ka kalnak kip ah hin si ka khuaruah a har taktak. Ka khuaruah a har bikmi cu nu le pa bak nih nunnak in fale kha Pathian biatak chungah karhlanpi ai timmi nu le pa kan tlawm tukmi hi ka khuaruah har tuk. Zeiruang dah ka khuaruah a har ti si ahcun Pathian biatak an hngalh a hau timi cu kan hngalh fawn. Kanmah nih kan ṭhithruai hna lo a si ahcun an tlau lai ti le nulepa nih an hngalh fawn bu ah khin an tuah kho lomi hi zeiruang hme a si hnga, kan hruh tuk ruang ah maw si hnga tinak hi khattelei cun biafak deuh khi ka van chim sual si ah khin cu rak ngaithiam u law ka ruah caan um i sihmanhsehlaw khattelei ah ka van i lawm ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun nulepa cheukhat hna cu zeitluk in dah an biapit ti khi an i fiang i khua pakhat i cawnpiaknak ka tuah ahhin a nu le pa kha le riah awk an ṭha lo, biakinn chungah le hi bantuk program an tuah ṭin peng a hau. Nazi pakhat le minute 50 motor mawnghnak motor an mawng, an fale thlah le don ah an thlah nazi pakhat le minute 50 don ah thlah nazi pakhat le minute 50. So a dihlak in hin nikhat ah nazi pariat dengmang hi motor an mawng cu an fale Pathian bia an theih khawhnak ding caah. Khat le cu ka van i lawm ngaimi cu cu bantuk nu le pa ka van hmuh tikhin kai lawm ngai i na zei si hmanh ah fale hi kum khat voi khat cawnpiaktu he van i ton, zarh khat voi khat sia le siamai i ton lawng i thlarau lei kar an hlan lai ti ruah hi cu a si kho bak lomi si. Zei he dah ai lo ti si ahcun an pumsa rawl zarh khat ah voi khat lawng pek hna i nikhat ni niruk ni pek lo i ṭhan seh ti duh kha a ngah bak lomi si. Cucaah cun nu le pa he nifatin tein cawnpiaktu hna he zeitindah kan i bawmhṭi khawh lai ti hi atu zong hi hmailei ahcun Bawipa nih a ka zaangfah si ahcun herh si le cauk tiang hmanh man chuah khi ka duh hnga i a ruang cu atu lio kan Laimi kan sining kan hei zoh tikah hin ka van hmuh khawh ngaimi cu Laitlang lei a ṭhangmi kan u le cun kanmah ṭhi le tlawmpal te ngakchia deuh pawl khi zeiruang dah biaknak chungah khin an i tel ti si ahcun Khrih chung an um lem lo zongah khin biaknak thisa kha an chungah um cang. Zeiruangah cun Laitlang ah zei bantuk community event um bal lo. Biaknak nih tuahmi thil lawng te a si tikah Laitlang lei a ṭhangmi nu le pa, Laitlang lei a ṭhangmi mino hna cu kha biaknak thisa kha Khrih chung an um lo hmanh ah an nunnak khan a lang cang. An nunnak kha rak um cang tikah biaknak khan i ṭhen kho lo. Sihmanhsehlaw hika ram i a ṭhangmi hna cu kha biaknak thisa kha Laitlang lei in kan rak an rak ngeihmi kha an ngei ti lo. A ruang cu tu ahcun tuah dingmi thil tam tuk um i biaknak thil a si lomi ah va i nuamh khawh dingmi le va i tel khawh dingmi thil tam tuk um caah hi kan fale hi cu a phung men i biaknak thisa ngei hna seh ti menmen i va dawh khi ngah ti lo. Khrih chung bak i luhpi lo khan cun an tlau lai timi hi zakhat ah zakhat a fiang. Cucaah cun atu lio hi very critical moment ah kan um i. Atu first generation cu ka nu le ka pa ṭhi pawl khi first generation an ti hna le kan i US ah ṭhang nan US ah chuak lomi pawl hi 1.5 kan ti i second generation pawl hi hna pawl an si. Korean pawl si hna seh ka lei i immigrants a kal a kar hlangmi pawl hi kha 1.5 kha second generation an fale an ṭhan tikah zeitindah kan ṭhanpi hna lai timi khua tuaktan set loin cun nu le pa zong nih biatak tein kar hlan timh lo ahcun an tlau ning a fak tuk ti hi cu chim hau loin kan pawngkam community kan zoh tikah fiang tein hmuh khawh a si caah biatak tein atu lio ah hin kanmah thawngṭha chimtu lawng si loin sia le siamah lawng si loin nu le pa he thlarau lei kar hlannak ah kan thlarau mit hi a var deuh a hau i biatak tein kar hlan a herh zia hi tuzan ah hin van chim ka duhmi cu si. Fale cu ṭha hna seh ti kan duh dih. Sihmanhsehlaw zei thil paohpaoh hi a ṭhatnak lei kar hlannak ah cun a fawimi thil um lo tikah thil ṭha vialte lakah a har bikmi cu fale hi ṭha hna seh ti i cawmken hi a si ti hi mifim thiam pawl nih an ti. Mirang holh in cun it takes a village to raise a children an ti. Khua ningpi in fa pakhat khi ṭha seh ti si cu khua ningpi in ṭanṭi a hau ti khi an chim i tahchunhnak ah a ṭhami thil paohpaoh cu a har. Bawlung chuih thiam na duh si ahcun training na tuah a hau. Pachim thiam hlasak thiam duh si ahcun training na tuah a hau. Cu ve ṭhiamṭhiam fale hi ṭha hna seh ti si ahcun training pek le cawnpiak le kanmah hruaitu pawl le u le nau le sia le siamah te hna le nu le pa he kan zeitluk in dah caan kan pek a herh timi kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun tuzan ah tlang ka van tar duhmi cu Pathian ṭihzahmi innchungkhar van ti ko sih law Nabal tein fale ca khan tu ka chim lai lo i anih cu chun ah khan saupi ka chim cang ko hna caah nu le pa ca deuh hin fak ngai in le ve lo thuk deuh in van chim ka duhmi cu si. Na zaangfahnak tein thaizan zong kipzan zong mah cu kan van peh lai caah nu le pa tampi kan live i a zohmi zong nan van rat ding ka van in sawm hna i raise your hand if your parents are not here. Why are they not here? Raise your hand, raise your hand if it's because they're working. Okay, raise your hands because raise your hands because they just didn't come. They just didn't come. All right. You guys don't want to put your parents on the blast, right? All right, tomorrow night I want them to come, okay? And then also when you guys go home, you tell them to watch this live, all right? So that Pathian bia kan van rel ṭi tuah hna lai. Efesa a ngan paruk relnak pali ti kha ka van rel lai. Nu le pa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter hna u. Cathiang kan relmi thar Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tawi tein thla ka van cam lai. Bawipa kan i lawm tuzan zong na bia ruahṭi dingin na bia in thazaang lakṭi dingin caan ṭha caan sunglawi kan pek tikah na fa na fapa na salpa keimah zong ka hmurka ka leidang hi thluachuahnak pe law maw Bawipa ka Pathian fale nunnak ah le a hlei in kan nu le pa an thinlung nunnak ah hin rian ṭuan khawhnak ding caah kan bawm ko. Na kan pekmi a sunglawi bikmi ro sung cu fale an si i na kan hlanhmi an si caah kanmah duhning paoh in zohkhenh le ṭhihruai a ngah lo i nangmah duhning i zohkhenh ṭhihruai hi kan rian ngan nu le pa rian ngan bik a si zia cun a biatak tein karhlan a herh zia tuzan i kan chim dingmi na bia pumpak pakhat cio nunnak ah thazaang thar kan petu si i cun a tuah colhmi kan si khawhnak ding ca zongah Thlarau Thianghlim nun thlengtu na sinak nunnak thlengtu na sinak le lungthin thlengtu na sinak le ruahnak thlengtu na sinak kha tuzan ah a thar na kan hmuhsak ko tiin lunglawmhnak he Jesuh Khrih min thla kan cam Pathian. Amen. Efesa cakuat hi a mak ngaimi cu Paul hi cakuat a ṭial tikah hin anih hi order tein thil ṭial a hmang i Efesa cakuat kan rel tikah Efesa a ngan pakhat in a ngan pathum tiang hi zeidah a si ti Pathian nih a kan tuahpiakmi kha si. Efesa ngan pakhat in pathum tiang Pathian nih a kan tuahpiakmi Efesa ngan pakhat chungah Pathian Khrih thawngin mi zeidah kan si, ngaihthiam kan sinak, vailamtahnak ah vawlei le van ser hlan in thimmi kan sinak te hna le tlanhmi kan sinak te hna le Pathian fa kan sinak kha Efesa pakhat nih a van kan hmuhsak i cun Efesa pahnih nih cun thleidannak um loin Pathian vel thawngin khamh kan sinak kha a kan hmuhsak i Efesa a ngan pathum chungah kan hmuhmi cu hlanlio prophet hna le biakam hlun minung hna nih cu Khrih thawngṭha Pathian nih biathli i a thuh zia kha nannih nih cun nan hngalh dih cang. Annih cu Messiah a ra lai ti lawng kha an rak hngalh. Zeiti set in dah a rat lai i zeidah a tuah lai, zeitindah a kan khamh lai ti kha an hngal lo. Nan nannih sinah cun mah vialte cu langhter a si cang timi kha Efesa ngan pathum ah khan a kan hmuhsak i Cucun Efesa a ngan pali chungah kan hmuhmi cu cu khamhnak a comi cu khoika dah cu khamh an sinak cu an langhter lai? Khrihfabu ah, local church. Cun panganak ah hin kan van hmuh rihmi cu zeidah a si ti si ahcun cu Pathian khamh kan sinak cu zeitindah pumpak nunnak in zei ṭhawnnak in dah kan langhter khawh lai timi kha kan hmuhsak i cucu zeidah a si ti si ahcun thlarau khahnak in Khrihfa nunnak hi langhter a sinak kha kan van hmuh. Efesa a ngan panga a hme 18 ahcun zu cu ri hlah u, thlarau tu in khat u tiah a ti. Cu thlarau i nan khah cu zumtu nun timi he zong khan ai khat. Alright guys, so tonight I'm only going to preach in Chin for your parents, alright? So please stay with me, just 30 minutes. Okay, 30 minutes. Don't take a nap, don't sleep, don't bother anyone, don't make noise. Just 30 minutes. Hopefully you guys understand, but it's mostly going to be for your parents, all right? But so tomorrow and next day, I got you guys in English. So a hme 18nak ah thlarau in khat u ti si. So Khrihfa nun cu zeidah a si ti si ahcun Khrihfa nun amuru ai timhmi cu mah pumsa duhnak zorter thluahmah i thlarau i khah chinchin khi si. Thlarau in khah a ti duhmi khi Mirang holh in cun be filled with the Spirit ti si. Khi fill a ti duhmi cu voikhat i tuah colhmi si loin tuah zungzal dingmi khi si. Atu le lek in thlarau in khah a herh i atu le lek in thlarau nih hruaimi si kan herhnak kha Mirang holh in cun one time event, voikhat ah pum thlarau in khah ti kha si loin nifa tein thlarau in khah a herhmi kan sinak kha a van langhter. Khrihfa nun timi cu mah cu a si. A mak tukmi cu cu thlarau in nan khah hnu ah khan kha thlarau in a khatmi nan sinak kha khoika dah nan langhter lai timi kha relnak 22 a tangte bak ah a van hmuhsak. Le relnak 22 ah khan hmuhsakmi cu zeidah a si ti si ahcun kha thlarau in a khatmi hna cu khoika ah dah zumtu an sinak, thlarau in a khatmi an sinak, tette ṭha, Khrih tette ṭha an sinak an langhter lai ti si ahcun innchungkhur khar ah a si. Zeitik hmanh ah zumtu ṭha na sinak hi Khrihfabu ah na langhter hmasa lai lo i zumtu ṭha na sinak hi na hawipa sin na langhter hmasa lai lo i zumtu ṭha na sinak cu na family ah na langhter lai. Pakhat relnak 22 ah kan cawnpiakmi cu nu le hna nan va tangah i dor u. Kan, kan, kan nu le hna, pasal a ngeimi hna, thlarau in a khatmi nu na si ahcun a pakhatnak ah khoika ah dah aho sinah dah zumtu na sinak na langhter lai? Na va sinah. So a tangah van pe rihmi cu vale hna nan nupi kha Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin a nunnak a pek i a dawt bantukin daw u. Cun vale zong nih kan fale sinah si loin Khrihfabu sin zong si loin nupi sinah khan Khrihfa an sinak, zumtu ṭha an sinak kha an nu le an nunnak dihlak i an dawtnak in an langhter hmasa lai. Ka nu le ka pa, ka u le ka nau hna, mi tampi cu Pathian rian kan ṭuan lo i Khrihfabu rian kan ṭuan. Mi tampi cu Pathian nih fialmi tuah loin minung nih fialmi kan tuah. Zeidah ka chim duh ti si ahcun khual ka tlawnnak tete ah ka hmuh ngaimi cu nupi hmanh a daw kho lomi Khrihfa upa kan ṭuanmi hi a si kho bak lomi si. Chungthu lengnal kan timi cu mah cu si. Cun va tangah aa dor kho lomi nupi si ṭungin nu upa hna ṭuan hi a ngah bak lomi si. Phundang chim si ahcun step pakhatnak lonh riangmang i step pahnihnak kal kha ngah lo. ABC hmanh thiam lo i cauk ka ṭial lai ti cu sullam um lomi si. Hlasak hmanh thiam lo i praise and worship ka hruai lai ti hna cu a sullam um lomi si. Ka langhter duhmi cu a pakhatnak ah kan ka nu le ka pa hna, nu le pa hna, nu le ka pa ka ti tikah keimah ṭhi zong nupi le pasal a ngei cangmi nan um caah khan u le nau zong in ti hna ning law ka nu le ka pa ku le ka nau hna Pathian rian Khrih tette ṭha kan sinak kan langhter hmasa biknak hmunhma cu kan innchungkhar si. Innchungkhar khar tlolh i kaa dang ṭuan kha Satan hlennak a si timi kha fak ngaingai in thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun na innchungkhar khar ca i caan na pek ding tlukin na pek khawh lo i Khrihfabu nih na caan an chuh si ahcun Khrihfabu rian kha hrawh law na innchungkhar khar caan pe. Pehtlaihnak vialte lakah a biapi bikmi pehtlaihnak cu nu le va sinak kha a si i atu cu nu le va kong kha cawnpiak kan duh hna lo. Sihmanhsehlaw mah hi zeiruang dah chim ka duh ti si ahcun COVID lio ah innchungkhar tam tuk ka kal. Atu i ka kawipa ka brother David le bang nih cun bro nang cu underground pastor bak na si ka ti. Underground bak in hin ve lo pulpit cung siloin underground in a tanglei lam in hin pastor ka rak ṭuan i Khrihfabu kip nih hin nikhat ah innchungkhar inn pathum pali hna khi ka va lamh. Tukan ka kan Khrihfabu member den inn zong tampi ka rak phan i cu ahcun fale aa rawk ngaingaimi ka hmuh i a ṭhami zong ka hmuh. Le ka van hmuh khawh ngaimi cu fale aa rawkmi ka zoh hna tikah an nu an pa a pakhatnak ah cun tam deuh cu ai ṭhenmi an si. Atu nan theih dih ko lai i kan thawngpang cu gang ah an i tel ning si an tong ning cu nan theih dih ko cu. Cu hna pawl inn ah hin tam tuk ka lamh. Cu hna pawl inn ka lamh tikah ka hmuh khawhmi cu tam deuh cu nuva ai ṭhenmi an si. Nu le va i dawt khawh lo. Nu le va thinlung ah cauk catlap in cun an i ṭhen lo nain thinlung ah ai ṭhenmi nuva khi zeitluk in an fale an cawnpiak hna zongah an pahnih karlak i dawtnak um lo tikah cun innchungkhar aa rawk colh. Pakhat statistic an, an, an langhtermi ka van chim tuah lai i mah ka chim tikah minak pawl ka nek hna bia si loin an langhter ning te ka van chim tuah lai. Minak pawl khi thong in an tla deuh ti si. Le zei ruang ko ah dah minak pawl hi thong in an tlak deuh timi kha hlathlainak an tuah i a pakhatnak a ruang cu pa bik cawnpiaktu innchungkhar an ngeih lo ruangah a si ti. Nu le pa ai daw lo, nu le pa santla ah nu le va an sinak ah Khrih muisam an langhter lo si ahcun fale nih khin an zun colh. So a zeidang nakin ka fale hi piangthar hna seh ti ka cawnpiak lai, ka fale hi ṭha hna seh ti ka cawnpiak lai, ka fale hi Bawipa ṭih hna seh ti ka cawnpiak lai na ti hlan ah na fale nakin a biapi deuhmi pehtlaihnak cu na nupi le asilole na pasal kha a si timi hi fak ngai in Bible nih a kan cawnpiakmi cawnpiak kan duh hna. Ka hin Paul nih thlarau in khat u a tin tikah nupi kha van a ti hmasa hna i cucun va le van ti. Cu hnu ah fale nih nu le pa ṭihzah le upat kha a kan ti i cucun a palinak ah nu le pa nih fale hi zeitluk in dah Khrihfa nun ziaza nan cawnpiak lai tiah kan ti. Zei ruangah dah zei ruangah dah nu le va pehtlaihnak hi pehtlaihnak vialte lakah a biapi bik? Okay, ka van nolh rih to lai. Nu le fa nakin, pa le fa nakin, hawi le kom nakin pehtlaihnak minung le minung karlak i pehtlaihnak lakah a biapi bikmi cu nu le va pehtlaihnak a si. Zeiruangah ti cun hika Efesa a ngan panga relnak 22 in 33 ah Paul nih hin nu le va pehtlaihnak hi zei he dah a tahchunh ti si ahcun Khrih le Khrihfabu pehtlaihnak he tahchunh. Phundang chim si ahcun khamh kan van si tikah Pathian fa kan si i Khrih he phunkhat phundang van chim pumkhat kan van si. So tipilnak he zong khin van lawhter ngai a si. Khrih chungah phummi ka si, Khrih he thoṭhanmi ka si, Khrih he pumkhat kan sinak langhternak a si caah cucaah cun Khrih dawtnak hi cu zeitindah kan ṭhen khawh lai? Zeihmanh nih cucaah cun nu le va si tik zongah i ṭhen a ngah bak lo zia kha zei ruangah dah a si ti si ahcun Khrih le misual pakhat kan sinak hmelchunhnak a si. Khrih thawngṭha hmanthlak hi nu le va sinak in langhternak a si. Cu hnu ahcun na, na pasal maw na nupi sin i Khrih tehte ṭha na sinak na langhter hnu ah khoika dah na langhter lai? Fale sin na langhter lai. Tuzan ah kei he ninga zan ah ka van chim ṭhan te lai i tuzan ah panga te chim ka duhmi um i cu panga te ka van chimmi cu ka hin nu le pa nih fak ngaingai na nunnak ah Bawipa nih rian ṭuan hram ko seh ti ka duhmi cu a si. Panga or pasarih hrawng ka van chim tuah lai. Pakhatnak, nu le pa nih hin nan fale cung i nan ruah awk a si tiah ka ruahmi cu mah hi a si. Ka hnulei nan ka zul tuah lai zaangfahnak tein. Fale hi Pathian sinin kan hmuhmi ro an si. Okay. A pakhatnak bik ah kan nu le pa hna fak ngaingai thazaang pek kan duh hna cu Bible nih a kan cawnpiakmi cu Pathian nih a kan pekmi laksawng vialte lakah vawlei laksawng vialte lakah a sunglawi bikmi cu fa hi an si. Na duh len zongah fa duh len zongah fa ngei kho lomi an um lio ah fa na ngeihmi hi na thiam tuk ruang le na ṭhawn tuk ruang si loin Bawipa nih a sunglawi tukmi laksawng pek an duhmi cu si. Le phundang chim si ahcun fale hi Bawipa nih an hlanhmi hna rosung an si. An hlanhmi hna an si. Hlanh ti duhmi cu pek ṭhan a hau i le nan fale hi zeitik caan ah dah Bawipa sin nan pek ṭhan lai? Caan dongh tikah. Biathlam a ngan pakul bawi ṭhutden rang biaceihnak ni hmanung bik ah khin Genesis a ngan pakhat relnak pakhat ah a hram thawk ah tiah a ti i caan hram ai thawknak cu Genesis a ngan pakhat relnak pakhat khi si. Le caan a donghnak cu ni hmanung bik biaceih ni khi caan a donghnak a si lai i khi hnu in cun van thar le vawlei thar asilole zungzal hell mei kha a si lai i le khi caan dongh tikah mithi vialte an tho ṭhan dih lai ti si i zum lotu vialte kha biaceih an si lai, zumtu vialte zong Bawipa nih rian a kan fialmi hoih in biaceih kan si lai. Ka nu le ka pa hna fak ngaingai in thazaang pek kan duhmi hna cu khi ni hmanung bik ah Bawipa Jesuh nih zeitindah bia an ceih lai ti si ahcun na cung i rian kan pekmi zumh awk tlak tein na ṭuan maw ṭuan lo timi kha bia an ceih te lai. Atu kan tlangtar a simi zumh awk tlak sal ṭha timi bianabia kha van zoh hna usih law Bawipa nih a pekmi rian cio in khan biaceih kan si lainak kha fiang tein a kan hmuhsak i zaangfahnak tein kan hoi van kan zulh ta hmanh u law Bawipa nih a auh lomi zumtu an um lo. Kei Pathian fa ka si na ti ṭung i Bawipa nih a ka au lo na ti si ahcun Bawipa Pathian fa na si lo. Pathian fa paohpaoh cu Bawipa nih a kan auh dih. Sihmanhsehlaw a kan auhnak hmun ai dang. Cheukhat cu phundang van chim deuh seh, a ngan deuhmi pulpit a kan pek i a cheukhat cu a fa deuhmi pulpit a kan pek. Nu le pa hna, Pathian rian ṭuantu dingah Bawipa nih an auh dih nan pianthar ahcun. Khoika dah nan pulpit hmasa bik si? Nan fale. Nan fale hi nan pulpit hmasa bik a si i nan fale cung i zumh awk tlak tein Pathian duhning an ṭhan khawhnak ding caah cawnpiaktu ṭha, hruaitu ṭha na si maw si lo ti hoih in ni hmanung bik ah biaceih an si lai. Bawipa nih an hlanhmi na fale hi amah duhning tein na pe ṭha maw pe ṭha lo khi ni ah biaceih an si lai i amah duhning tein na zohkhenhmi le amah duhning tein rianṭuanmi cu ka nu le ka pa hna vancung i laksawng hmuh tikah khin rian ngan deuh paohpaoh laksawng tam deuh hmuh si lo cu. Bawipa nih a kan pekmi zat kha amah duhning te le zumh awk tlak te kan ṭuan le ṭuan lo tu in hin laksawng pek si te lai. Nu le pa tampi cu pastor te le thawngṭha chimtu evangelist nak hmanh in laksawng tam deuh a hmumi nan um te lai. Zeiruangah Bawipa nih an fialmi rian na pulpit na innchungkhur khar na tlolh lo, na daithlang lo, na ṭuan hnawhmi nih hin cu laksawng cu an khonpiak te lai. Sihmanhsehlaw Bawipa duhning si loin nangmah duhning in na fale na ṭhihruai hna si ahcun laksawng na hmu lai lo. Ka dawt bikmi or ka duh bikmi thil pakhat in hlanh ning law cu thil kan hlanh tikah na duh ning paoh in rak ka pe ṭhan law tahchunhnak ah ka duh tukmi ka dawt tukmi ka guitar ka guitar kha kan hlanh i rak ka pe ṭhan kan ti i na ka pek ṭhan cu na duhmi paoh na suai Na duh ning paoh hri hna kha na rak merh. Na duh ning paoh in na hnawmh in rak ka pe ṭhan law ka cohlan lai lo cu chim law ka kha guitar bak in kan tuk colh lai. Keimah ta kan hlanhmi na duhnak na duh paoh in thurhnawmhnak nawl na ngei lo. Langhter ka duhmi um. Bawipa nih an pekmi hna fale hi hlanhmi a si. Na duh ning paoh in rak thurhnawmh hlah. Vawlei bia in rak thurhnawmh hlah. Na nunnak in rak thurhnawmh hlah. Amah duhning tein na hruai kha a biapi tuk timi kha a pakhatnak ah van chim ka duhmi cu a si. A pahnihnak, zaangfahnak tein kan hnulei van ka zut ah hmanh u law, an taksa le thinlung lawng si loin an thlarau ṭhanter ding rian kan ngei. A biapi taktak. A kha cu hau ti lo, kha cu zu ti duh hlah. Nan fale taksa thinlung ṭhan lawng hi nan rian si lo i thlarau an ṭhan hi nan rian si. Mah hi kan i bawm a hau ee. Ka duh lo bik mi ka chimh hna lai mu. Ka duh lo bik mi cu siasai lo zei ka ti hnga ka fanu ka fapa na sinah kan ap ti hi ka huat kho taktak. A cu mah le fa hmanh ngeih lo mah te single ko mi pa i fale hna ap hi cu a sullam bak um lo mi si. A ap hrim rak ap hlah u. Nanmah tu kha kan bawmh hna lai. Nanmah rian a simi kha nan thathut ruang le nan fuam lo ruang te hna i kha bantuk ap hna kha a sullam bak um lomi si a bawmh tu kan i bawmh hna lai. Kan zaangfahnak tein nan sia le siamah sin zong nan fale ap hna hlah u. Kha rak kan bawm u, rak kan cawnpiak u nan ti hna lai. An fa a si lomi pi an fa bantuk in zohkhenh le cawm kha an rian bak a si lo i na thathut tuk ruang le na fuam lo tuk ruang le na chambau tukmi thil kha na van i hmuh tikah na apmi kha a sullam um lomi si. A hmaan nu le pa hna nan chambau ka theih. A hmaan nan fimnak nih a phan lo caan zong ka theih. Sihmanhsehlaw mah ahcun pei zumhnak kan zumhnak kan ngeih hau cu si lo maw? Mah caan ahcun pei kan fimnak a chambau tuk caah Pathian hmai kan kun deuh a hau timi kha kan i theih a hau cu. Cucaah cun Zeitluk in PhD va ngahter ko hmanh law, zeitluk in inn le lo ṭha in ro va rawt kho hmanh law, zeitluk in vawlei lei i phundang chim si ahcun hlawhtlingmi minung ah va sersiam hmanh law, Khrih he aa tong lo, sualnak a tei lo, Khrih zultu a si lo, Khrih a duh lo, thawngṭha hmanh a hngal lo, Bible hmanh a rel bal lomi, thlacam hmanh a huam lomi fa a si ahcun na tlolh bak timi kha theihter kan duh hna. Cucaah cun thlarau lei an ṭhan ding hi a biapi taktakmi cu a si. Nanmah cu a si lo. Pakhat ka van chim tuah lai. Hika Indiana a si. Nan i pumh sual si cu rak ka ngaithiam u law. Hohmanh nih an in thei lai lo caah khan nan min cu hei chim lem lai lo e. Inn pakhat ka kalnak ahcun an fa pakhat hi a ve lo a sual ngai ti ko seh vawlei lei in. A u belte hi cu ca thiam bak mi si. A fim zong fim e. Cu ahcun ka cawnpiak hna le a u cu ai tel lo. U cu ai pum bal mi si lo. Pathian khamhnak zong a co lai ti ka ruat lo e. Sihmanhsehlaw a sual tukmi an fate lawng kha cawnpiak seh ti an ka duh. Mah nih a van langhter ngaimi cu zeitluk in dah an thlarau mit a cawt ti a langhter. Khua pakhat ah an fapa ka cawnpiak. A piangthar ciammam i zu a tei a zu rak ding tukmi si i zu a tei sawsawh cu chim lo thlacam lei le Pathian biatak lei ah fak ngaingai in kar hlan ai tim i a pa le bang cu a sawh chih cang kha fapa nih ka pa thla na cam lo tuk ka pa sushi lawng na leih ka pa rian lawng na ṭuan tiah a van sawh chih i a pa nih a van ka chawnh i a ka timi cu a si sai lo kan fapa hi na cawnpiak hi kan i lawm tuk ko na bal a extreme tuk cang an ti so keimah nih ka duhmi cu a zu phiat ti lawng kha si ti ka chim duhmi hi kan i fiang lai tiah ka ruah home crusade an ka sawm tikah hin an ka duhpiak an fa ca an duhpiakmi cu maw piangthar bak seh thlarau in khat bak seh ti kha si lem lo a zu te hi van te si lo bakha a si ko ti kha an duhmi si Kha makha dawh kan i palh cang cu makha Satan hlennak dawh si cu. A zu te tei ṭung i thlarau puitling a si lo si ahcun zu nakin a suah a ṭih a nung deuhmi sualnak cungah a tlu khomi pa si. Ka chim duhmi cu vawlei lei taksa lei le vawlei mit in hmuh khawh lawng i dam hna seh ti kha kan duh dingmi si lo. A vawlei nakin a biapi deuhmi le mit in hmuh khawh lomi thlarau lei ram ah kar hlang hna seh ti hi kan duhpiak hna ding a si timi hi thazaang pek kan duh hna. Pathumnak kan hnulei van ka zut hna hmanh u law zeidang nakin Bawipa duhning in an nun ding hi kan duh bik awk a si. Ka ngaihchia ngaimi ka chimh hna lai. Ka ngaihchia ngaimi cu tangka kawlmi nu le pa an tam taktak. Farm lei ah ka va kal ve cang. Sushi te pawl an tuahnak kha ka va kal thluahmah i ziahmah hi nan kal e ka ti i ziahmah hi nan kal e ti kan fa ca a si ti. Si taktak hnga maw? Ka thei bak lo nan fa ca a si le si lo kha cu i debate khawh si. A si cu nan fa ca a si zeidah nan fa ca cu nan chiah piak khawh ti ah phaisa tampi kan chiah piak lai. Ṭih a nun ning cu ṭih nun ning cu. Ka nu le ka pa Satan hlennak pakhat kan chimh hna lai. Thluachuah petu nakin thluachuah kan fale ca i kan ratmi hi Satan hlennak a si. Nu le pa tampi cu thluachuah petu kha fuhter hna loin thluachuahnak a dawitertu nu le pa fale a dawitertu kan tam tuk. Mah hi Satan hlennak bak si. Zeirundah Satan hlennak si ka nu le ka pa na vawlei thluachuah cu chikkhat a ra chikkhat a lo khawhmi si. Nan fale hi vawlei thluachuah nan fale thluachuahnak hi tampi rochiat tak ko hna hmanh law kha thluachuah a um lo tikah an beidong lai i taksa le thinlung in an thi colh lai. Tu US hi zeiruangah dah depression an ngah, zeiruang dah mah cu an ngah ti si ahcun vawlei thluachuahnak a kawlpiaktu nu le pa an tam tuk cu. Atu kan mirang hawi le pawl zong khin nu le pa nih vawlei thluachuahnak lawng te ca thiam u, fim u, culo cun nan hmailei nunnak hi a si kho lai lo tiah a timi nu le pa tam tuk an um i vawlei thluachuahnak cu an kawl, an dawi, an ngah caan ahcun an i nuam, an ngah lo caan ah an beidong i an lungrawk chalh. Vawlei thluachuahnak, thluachuahnak kan dawi ahcun kan hmuh caan ah kan i nuam, a tlau caan ah kan bei a dong. Cu nak in cun vawlei thluachuahnak nakin thluachuah petu Pathian kha dawiter hna u. Thluachuah petu cu zeitik hmanh ah a kaltak hna lai lo. Ngeih lo zongah an i lawm lai i ngeih zongah an i phorhlaw lai lo. A sunglawi bikmi cu thluachuah petu kan hmuhsak hna ding hi a si. Sihmanhsehlaw atu cu van ruat ta hmanh usih law kan fale an van pianthar ah caw vok hmanh kan that piak hna lo i high school college te pawl an van ti ahcun kan tuah piak hna. Nan tuah piak lo awk a si lo ka ti duhnak a si lo. Nan zei ah dah kan i lawmh deuh ding a si i zei ah dah kan nunnak ah hin a pakhatnak kan si awk si timi kha chim ka duhmi cu a si. Thluachuahnak co cu a ṭha tuk hen ta. Sihmanhsehlaw kha thluachuahnak a lo tikah cun an lo lai cu. Cucaah cun vawlei thluachuahnak dawipiaktu nu le pa si loin thluachuah petu Pathian a dawipiaktu nu le pa hi tam tuk kan i hngerh hna. Culo hi kan fa kan nau le cu kha bantuk a tlau tikah cun depression le a dangdang tiah an tlau colh lai i an lungrawknak in a zawmi fale tam tuk an um cang. Zeiruang ah dah fale hi an lung a rawk tuk ti si ahcun nu le pa nih nan timhpiakmi a sang tuk. Zeiruang dah nan timhpiakmi a sang tuk ti cun vawlei thluachuahnak hi tampi zo hna seh, kanmah kan sifak tluk in sifak hna hlah seh, rum hna seh tiah kan ti hna i nain rumnak taktak nih le lawmhnak a pe kho fawn hna lo cu. Rumnak taktak kan timi cu sifah ko bu zongah mi nun a siang i tahchunhnak ah pakhat ka van piah to lai mu. Rum taktak tiah ka ruahmi cu khua pakhat ka kalnak ah ve lo Peter nu te si i cu Peter nu cu rian zong a ṭuan lo, tangka zong a ngei lo. Sihmanhsehlaw keimah thawngṭha chim khat voi khat a rak ngai sual a rak ngai i thazaang tam tuk ka ngah a ti le cu tangka a ngei lomi nu nih cun a ngeihmi tlawmpal te a rian a ṭuan lomi a ngeihmi tlawmpal te pek a ka sianmi kha mah rum tiah ka ruah. Rumnak taktak ti cu zeizatah na ngeih tinak in zeizatah na sian ti khi si tiah ka ruah. Thluachuah petu Pathian na kawlpiak hna si ahcun Vawlei ah a ngei lomi si ko hna hmanh sehlaw zeizong vialte ngeitu an si lai. Thluachuah petu Pathian kan kawlpiak hna hau. A thluachuahnak hi cu pahnihnak ah chia hna usih. Cucaah cun kan fale hi kan duhpiak dingmi cu taksa lei lawng an ṭhan si loin thinlung lei lawng an ṭhan si loin a biapi deuhmi cu khamhnak an co lawng si loin cu khamhnak an co hnu ah Filipi a ngan pahnih relnak 14 Paul nih a ti bantukin khamh nan sinak cu nan rianṭuannak ah langhter u a ti bantukin khamh an sinak hi an rianṭuannak ah a langhter khomi fale kan ngeih ding hi a biapi bikmi cu a si. Mah cun nu le pa nih nan duh ding a si. Mah cun nu le pa nih a zuam zong nan i zuam ding a si timi hi fak ngaingai in thazaang pek kan duh hna. Asiahcun zeidah fale caah a biapi bikmi si? Pakhatnak ah cun an piangthar taktak maw? Nan fale hi cachim lo nu le pa hmanh hi cheukhat cu thawngṭha le piangthar tak hi kan i fiang rua lo tiah ka ruah i ke thawngṭha cu Khrih a zummi paoh cu zungzal nunnak nan ngei lai ti si. Jesuh Khrih kan caah a thi, Jesuh Khrih kan caah a nung. Hi a biapi taktak i Jesuh Khrih hi kan ca lawng a thi lo, kan caah a nung. Jesuh Khrih hi van in vawlei rak ṭum sehlaw, vailamtahnak ah kal colh sehlaw, thi colh sehlaw, khamhnak tling a kan pe kho lai lo. Jesuh ka van nolh rih lai. Jesuh Khrih vawlei cung nung ta loin van in a ṭum, vailamtahnak ah thi sehlaw, khamhnak tling a kan pe kho lai lo. Zeiruang dah Jesuh Khrih hi a nun a herh? Korin kuat hnih a ngan panga rian a 21. Khrih dinnak hrawmhmi kan si. Phundang chim si ahcun kanmah nih kan nun khawh lomi kha a kan nunpiak i kha thianghlim te le ding tein a nunnak kha hrawmhmi kan si ruangah misual nang le kei cu mithiang bantukin cohlangmi kan si i kha kan zumhnak thawngin nang le kei cu a thiangmi Pathian he pehtlaihnak kan ngei kho, zungzal nunnak co khomi kan si. Okay, thawngṭha cu na zumh ahcun zungzal nunnak na ngei lai ti si. Cun nu le pa ku le ka nau hna bia kan hal tuah hna lai. Van ka let tuah u law CEBC Khrihfabu member vialte hi Jesuh Khrih kan zum dih tiah nan ruat ma? Kei cu ka ruah ko eh. Kan zumh dih tiah ka ruah ko. Kan zumh hrimhrim. Ka zum lo a timi an um lai lo, an zumh dih. Sihmanhsehlaw biadang deuh van hal hna ning law khin na zumh ahcun zungzal nunnak na ngei lai ti si i CEBC member cu kan zumh dih. Cu a zum dihmi member pawl cu an dihlak in zungzal nunnak an ngei maw timi kha biahalnak ṭha deuh si. Okay, kan zum dih cu si ko lo mei, na zum lo ti awk ṭha lo, ka zum dih cu a zum cang ko. Sihmanhsehlaw cu a zummi member vialte hi kan dihlak in phundang chim si ahcun van kan kai dih lai ma? Zeitindah nan ruah? Mah tu kha biahalnak ṭha deuh si. Ka zum ai timi zumtu vialte hi van an kai dih lai ma? Kai lai lo, kai lai lo. Matthai a ngan pasarih Jesuh Khrih thawngṭha biakam thar i thawngṭha kan theih hmasa bikmi cu Matthai a ngan panga in pasarih tlangcung cawnpiaknak si i tlangcung cawnpiaknak hi a donghnak lei ah Jesuh nih zeidah kan tuah ti si cun ralrinnak kan pek. Zei ralrinnak dah kan pek? A hmaan lomi ruahchannak ngei hlah u ti si. Okay, thawngṭha cu Khrih nih an tuahpiak dih cang. Nan nangmah lei in ṭuanvo na ngei cu cohlan zumh a si i nan a zummi vialte van an kai lai lo tiah ka van ti fawn. Zei ruangah ka ti ti si ahcun Bible nih hin fiang tein zumhnak hi phun hnih ah a kan ṭhenpiak. James a ngan pahnih kan rel si ahcun a thimi zumhnak um i zeidah a nungmi zumhnak. A nungmi zumhnak lawnglawng zungzal nunnak an co. Nan fale hi teh a thimi zumhnak maw an ngeih, a nungmi zumhnak dah an ngeih? Cucu a thimi zumhnak le a nungmi zumhnak cu van thleidang tuah usih law tawi fiang tein ka van thleidan piak tuah hna lai. Kan hnuai van ka zu ta hmanh u law a thimi zumhnak cu Pathian kong hngalh a si. A nungmi zumhnak cu Pathian hngalh a si. Aa dang taktak. A kong hngalh nih hin khamhnak tling a kan pe lo i hngalh taktak lawnglawng hi khamhnak tling cu si. Pathian kong hngalh nih van kan phakter sehlaw hodah van phan hmasa bik si lai ti si cun Satan bak hi si. Cucun warning tam tuk a kan pek. Jesuh nih a timi cu Matthai pasarih relnak 13 14 hlei nga cun kut ka pi chungah lut u law. Kutka kau cu a lam a fawi, mi tampi nih an zulh ee. Cu kha i a tang deuh ah a van ka hmuhsak rihmi cu Bawipa, Bawipa tiah hmurka lawng a kan timi paoh vancung an kai lai lo. Nan fale hi an piangthar taktak maw timi hi nan lung le theih bik ding awk a si. Zeiruangah ti si ahcun voi tampi cu kan hna ngam tawn i Sunday school an kai ai pat u le nau he ani cu pe ṭhalo a chim lo ai pat ani cu sianginn ah a fel zong a fel ti ai pat in khan kha an dinnak kha piantharnak ah ruahmi nu le pa hna kan tam tuk. Kan chimh hmanh hna lai. Ka ngaihchia ngaimi pakhat, ka ngaihchia ngaimi pakhat cu ka van chim cang tawn deuh ah vawlei mit i a sualmi fale ca lawngah cawnpiak sawm ka tong. A felmi fale ca cun cawnpiak a herh lo ti bak si ko. Tlau vialte lakah a fak bikmi tlau cu zei si tlau hngalh lo. Sual vialte lakah ṭih a nung bikmi sualnak cu ka sual ti hngalh lo. Nan fale hi an dinfelnak hi i rinh hlah u sih. Hopoh misual an si dih i khamhnak taktak an co le co lo a biapi bik ah kan chiah awk si i an co khawhnak ding caah hi bantuk program ah ratpi lawng si loin nu le pa hmurka hrimhrim in Khrih thawngṭha kha nifate an nunnak an theih hi a biapi tukmi cu si. Cu lo ahcun kan chimh hna lai, nan fale nih hin zeidah an tuah? Nanmah zumhnak tuah an atu he an i rinh cu. Fale tampi cu zeiruang dah Khrihfa na si tiah hin ṭhi hal hna usih law Khrihfa ka sinak a ruang cu ka nu le ka pa Khrihfa an si ruang an si. Korin kuat khat a ngan hlei nga cun vancung pennak cu thi le sa in co a si lo a ti bantukin vancung pennak thi le sa co a si lo tinak cu zumhnak i hrawm khawh si lo i anmah pumpak tein anmah zumh ning tein biaceih an si lai nak kong he fak ngaingai in Bible nih a kan cawnpiak. Siahcun cu kan fale cu khamhnak an co hnu i zultu ṭha zumhnak i karhlangmi an si khawhnak ding caah zeidah nu le pa nih kan tuah awk si timi pathum te ka van chim lai i cuti cun kan caan kan donghter cawk ko hna lai. Pakhatnak, kan hnulei van ka zu ta hmanh u law na hmurka lawng si loin ka ka hmurka lawng si loin ka nunnak in zohchunh awk tlak in nun a herh. Kan kannih thawngṭha chimtu Khrihfabu hruaitu nih kan members pawl vialte hi thlacam nun ngei hna seh, Bible thei hna seh, Pathian he pehtlaihnak ngei hna seh ti duh ṭung i mah hruaitu vial kha nun rak ngeih lo ahcun a ngah lomi si. Cu ve ṭhiamṭhiam in atu lio ah nulepa nunnak ah chambau ngaimi tiah ka ruahmi cu Pathian hi nunnak in a ṭihzahmi nulepa fale nih kan hmuh hi a tlawm tuk. Nan fale kha tuzing ah kut ka thlirter hna. Nan nu le nan pa lakah hadah khaini hmawm rih, zu ding rih, kuak zuk rih ka ti hna le cheu thum cheu khat bak dawh kut an thlir cu. A cu khaini na hmur bo bu te i na hmawm bu in na fale hi thianghlim nun ngei hna seh ti cu hrokhrawl bak si a ngah bak lomi si. Ram pakhat ah thawngṭha ka chim le kha ram i a ṭhangmi pa si ke ram, ram Australia lei si le cu kan naupa te cu amak ngai a hawile dang pawl cu anmah ram ṭhang anmah Australia ram i tuahmi pawl khi an tuah kuak hei ti bantuk vaping an ti electronic cigarette an ti cucun vei lo weed te pawl hna khi an tong cu kan naupa te cu khaini bak hmawm cu Ya ka nau, nang he Laitlang zong ṭhangmi na si lo, hika Australia ram bak ah chuakmi na si, khaini theng ti cu na va hmawng ka ti. A usai lo, mah ka chim tikah na nih chuak lai nain ka van chim tuah lai ti zeitin ka ti le. Ka nu bak nih hin khaini a van zoh bak ah hin cun a mithmai bak ah khin lunglawmhnak timi khi ka hmuh khawh te. Ka pa a van zoh tikah hin ka pa i a dawtnak ka hmu kho bal lo. Nang khaini a van zoh cang ah hin cun a va nakin a sunglawi deuh zia khi ka van hmuh khawh ti cu. Cu i a van hmawm le bang ah hin cun vawlei cungah hin herhmi dang he ngei ti hlah selaw ka lawhter ti. Khaini a thawtnamnak kha ka nu mithmai bak in a nunnak in ka van hmuh tikah cun ka van try ve le a rak thawt tak ko ti. A ka lem. Bawipa nih a zaangfah khamhnak a co i kan pum cu thlarau biakinn a si zia kha a van hngalh tikah cun hlonh a hau. Na a nu le pa kha siaherh tuk hna tikah amah te lawng van hlonh kha ngah lo i a nu le pa sinah caṭi nih kha ka nu ka pa innleng ah rak chuak u ti innleng ah khan khaini an rak thuhnak vialte rak theih ti ve cu khaini an rak thuhnak vialte kha lak i inn inn hnu cun a hlonh i ka nu ka pa rau he hi nan khaini vialte ka lak he ti zian a lak ti le a usa lo cawnpiaknak ah Pathian dawtnak ka van co i thianghlim nun kan ngeih a hau. Le khaini ka hmawm cu nan theih phiat ka duh. Kha atu bak ah decision kan ser lai. Khaini kan phiat lai maw, cio dah khaini kan hmawm peng lai ti bak si. Khaini ka phiat lai maw ti lo, kan phiat lai maw ti bak si ko. Nanmah nan tuah ṭung i keimah tuah hlah timi cu nan hrokhrawl ka tuah ve lai. Ka fa kan phiat lai, kan phiat lai ti mah ri pakhat an khang i a thaizing ah nu le pa nih ka sinah tette an khan. Siasai lo kanmah vial thlacam ṭung duh thlacam duh lo i fale thlacam seh ti duh kanmah vial pumh duh lo i fale pum hna seh ti duh hna cu hrokhrawl bak si ti an ti i cucaah cun nu le pa hna nan hmurka nakin nan nunnak in Pathian ṭihzah zia hi nan langhter awk a si. Kei ka ngakchiat lio ah hin science kan cawng zawng in chuakmi kan si kan cawn mah khi kei cu mah nih khin ka lung a ka tuai tam lo ka lung a ka tuai tam mi cu zumtu ka si ai ti i an nunnak ah Pathian kan hmuh khawh lomi khi ka lung a ka tuai tam deuh keimah ka nunnak ah mah ka chim tikah Bawipa sunparnak si seh law keimah innchungkhar khar ka nunnak ah Bawipa ka thangṭhat tukmi cu Pathian hi a um ko timi hi ka nu le ka pa nih science in an ka cawnpiak kho lo. An cawng ve lo. An fimnak nih a phan lo a hmaan. Sihmanhsehlaw ka nu le ka pa nunnak ah hin Pathian ka hmuh. Tusa te khin ka ngakchiat lio te khin thleidan zia ka thiam rih lo hmanh ah khin upat hnu lungfim hnu khin ka van thleidan khawh tikah oh mah hi pei Pathian zumh kan timi le Pathian hi pei ka nu le ka pa nunnak ka hmuh hi ti hi ka nunnak a fak ngai rua. Cun nu le pa hna, nan fimthiamnak nih Pathian um ko ti tette nan piah khawh lo hmanh ah Pathian a um ko ti tette piahnak ṭha bik cu fimthiamnak a si lo, nunnak a si. Nunnak in, dawtnak in, pakhat le pakhat cung i lungsaunak nan ngeihnak in, mah le mah i uknak nan ngeihnak in, thlarau thei nan tlainak in, nan hmurka nan i sumnak in, nan lung a saunak in, Khrih tette ṭha nan nunnak in, nan langhternak in, nan fale nih Pathian hi an hmuh lai i cuticun pei Pathian hi an zumh khawh lai cu. Atu ahcun si lo cu. Atu ahcun nan fale hi nih hin zeitindah an ruah ka chimh hna lai. Tampi an hei thleidan khawh lo hmanh ah nan fale nih an ruahmi cu oh Pathian zumh timi cu Sunday ah huam caan ah vai pumh khi si ti dawh an nunnak ah ra cang cu. Oh Pathian zumh timi cu Sunday ah thianghlim tein vai i ṭamh i nikhat ni niruk ni ah duh ning poah nun hi pe Pathian zumh timi cu si ko cu tiah nunnak ah ra cang. Zei ruangah mah hi an nunnak ah ra? Nu le pa nih hin dakaw nan nunnak ah nan piah lo caan si cu. Tu Cross Academy hi ka nau Latin nih an tuahmi ah hin pakhat te ka hmuhmi ka chimh hna lai. Cawnpiak an ka sawm i ka cawnpiak hna. Thlacam hna usih tiah ka ti hna i ngakchia nu te a kum cu ka thei lo. Thla a cam fatin te hi kut in ai tuah i kut in ai thlir hi. A khup te ai bil a ti bak in a thlir iam a ti cun a thlir hnga ti ka ruah. Pum hram thawk ah tin thla ka campi hna cun thla cam. Pum dia thla ka cam cu ti cun thla cam i a fiangmi cu a nu le pa tuahmi thla an cam ning a hmuh peng i amah zong nih a cawn ve ti kha fiang tein a lang. Nu le pa hna nan tuahmi fale nih an zoh tuk aw. Nu le pa hna nan tuahmi hi Bawipa nih thluachuah ahcun nan nunnak in Khrih tette ṭha nan langhtermi hi fale te nunnak ah Pathian he tonnak zong a si kho timi hi fak ngaingai van chim ka duhmi cu a si. Pahnihnak, nu le pa nih nan i ralring awk si tiah ka ruahmi cu kan hei van ka zu ta hmanh u law zei bantuk minung he dah an i kom? Zoh law cawnpiak. Upat hnu khin cun a tlai pah cang ti mah hi cu. Upat hnu cun tlai pah cang. Hi an ngakchiat lio te hin an komhmi minung he fak ngaingai in ralrinnak rak pe hna. Anmah zong ṭha te mei ka rak cawnpiak te hna lai. Zei ruangah ti cun hi hna pawl ṭhi caah cun a biapi bikmi cu komhmi hi si. Ka naule nih hin fak deuh in thlarau lei karhlan ka duh tiah an ka ti si ahcun a pakhatnak ah thlacam tiah ka ti bal lo. I pum ka ti lo, Bible rel ka ti lo. A pakhatnak i thazaang ka pekmi cu na hawikom ṭhalo na kaltak hrimhrim hna lai tiah ka ti hna. Zeiruang dah hawikom ṭhalo an kaltak a hau? Hi kan fa kan nau le cu chim lo. nu le pa hmanh kan komhmi minung nih hin dawh a kan uk cu. Pakhat te ka van chim tuah lai. Thawngṭha chimtu pakhat simi a hlan lio hin kan bu ah khin thawngṭha rak chim i velo zu le kuak kong bak he a van chim ah hi cun ṭih a nung kho taktak. Vok nih khai nih hmawm bel maw ti bak si. Ah ka lau ning cu. Ar nih kuak zu bel maw? Caw zu ri bel maw? A kan ṭhuat cikcek. Ni kum kum hmasa deuh ah Khrihfabu ah khan ka va kal i amah ah khan zurim ka theih rua ti ka ruah. An members pawl ka hal hna le mah he ziah zurim ka theih pai ka ti i a siapa zu ding deuh mi hawi he ai kom i zu a ding pa cang ti si ko. Mah kha ka chimnak kha mi mual phoh le velo si loin zeitluk in dah kanmah thawngṭha chimtu hmanh hi hawi le kom nih a kan uk kho timi kha van chim ka duh. Cun nan fale hi nu le pa hna nan fale nih hin in uk hna hlah seh law nanmah nih hin nan fale hi nan uk ding le nan hruai ding a si tikah an komhmi a ṭhat lomi an um si ahcun ṭha tein chim ko hna u. Le mah nan chimh hna tikah minak pawl hi kom hlah ding ti hrawng hna cu nan chim bak lai lo. Kha cu racist bak tiah an hmuh lai nangmah tu khan in sik deuh lai. Cu nak in cun kha ka fa anih hi thlarau lei kar hlan ah an tonh tuk aw. Komh lo ah ṭha deuh. Anmah bantuk he kom law tiin an komhmi minung he nan i ralrin piak lai. Kan fale thlarau an ṭhan hi kan duh bik awk si i kan fale Khrih tette ṭha an si ding kan duh bik awk si i cucu zungzal a hmunmi laksawng kan hmuhnak zong a si timi hi fak ngai in van chim ka duh. Thaizan ah kan peh rih lai, kip zan ah kan peh rih lai. Thawngṭha chim saupi chim he kei cu ka huam ti lo. Zero na ka huam lo cun pakhat hmanh nu le pa nih nan tuah fawn lo le bakha ka huam ti lo. Cunak in cun tawite chim i tawite tu kha tuah kha biapi deuh. Tam tuk theih ṭung i tuah lo hi a kan neng tuk cang. Pakhat te theih i tuah kha tu lio cu step by step kar kan hlang hna lai i voikhat cu kan pa pakhat nih kei he thawngṭha ka chim pan Bible crusade khi ka tuah ngai cu maw hlan ah cun atu tu cu crusade zong he an ka sawm tik han ka tuah tuk ti lo. Ah zei ruang dah ka tuah ti lo si cun nu le pa cu an thei tuk cang i an tuah lawng khi ai duh. Fale deuh cawnpiak hau ti khin ka van tuah i nan bu khat cu ah na kan tuah hau ko ti ca ka van tuah i kan pa pakhat in Bible ai put bal lo. Bible i pu ca ka ti hna ai put bal lo i a donghnak ah cun kha ka pa si men Bible na put bal lo, na upa bik na si, na fale ca zohchun awk tlak tein nan nau le ca zohchun tlak tein nun a hau ka van ti. A ka lehmi cu sailo na ning hngal tuk, na chuah hlan in Bible hi voi thum ka chuah cang a ka ti cu. Mah cu si ee, kan i Laimi cu mah cu kan si ee, mah cu nu le pa tampi kan si ee, kanmah telh in. Kan theihmi a tam tuk cang, kan relmi a tam tuk cang, kan tuahmi vialte a tlawm taktak. Ruat hmanh u law, Bible voi thum ai chuah cangmi pa cu thawngṭha chimtu nih zaangfah na tim Bible i put u tiah cun i nautat lo tein a zeitluk in dah fawi tuk in a hei i put ding si. Sihmanhsehlaw kha a Bible kha theihhngalhnak lawngah a um i a nunnak ah um lo ti kha a fiang. Pathian nih Bible pa zeizat dah na hngalh tiah an hal lai lo, voi zeizat dah nai pum tiah an hal lai lo, an hal dingmi cu na relmi pa zeizat dah na nunpi ti kha an hal lai. Cucaah atu ah hin tuah colh Khrihfa kan si herh. Thaizing ah ai chia lomi Khrihfa kan si herh. Zaangfahnak te kan hnuai va ka zu ta hmanh u law thawngṭha chim lio i kan tuahmi nakin thawngṭha chim dih hnu i kan tuahmi a biapi deuh. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Thawngṭha chim lio i nan amen nakin thawngṭha chim dih hnu i amen hi a herh deuh i. Cun Laimi kan Khrihfabu, kan miphun, kan zawtnak hnga lo ding caah pumpak in dam a herh i pumpak hnu ah innchungkhar khar in dam a herh. Na innchungkhar khar tein na zohkhenhmi te kha Khrihfabu ca i na tuah khawhmi rian sunglawi bik a si timi zong hi nu le pa hna fak ngaingai in thazaang pe.